Үтүө күнүнэн акцент биэрии көрөөччүлэрэ бүгүн биһи студиябытыгар Саха Республикатын идэлээх союзтарын федерациятын салайааччыта Николай Николаевич Дегтярев ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Николай Николаевич Дегтярев Саха Республикатын идэлээх союзтарын федерациятын бэрэссэдээтэлэ. Республика социальнай сулууспатын туйгуна, норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Приморскайдааҕы судаарыстыбаннай сулууспалаахтар квалификацияларын үрдэтэр институту экономист идэлээх бүтэрбитэ. Эһигини кэлэн иһэр идэлээх союзтар үлэһиттэрин күннэринэн эҕэрдэлиибин. Махтал. Николай Николаевич бу ааспыт нэдиэлэҕэ социальнай ситимнэргэ уонна интернет сайтарга «Опора России» диэн бу предпринимателлэр уопсастыбаннай түмсүүлэрэ көҕүлээһининэн уһук хоту регионугар аччыгый уонна орто бизнес тэрилтэлэригэр үлэһиттэрэ сылга биирдэ баран сынньанар айаннарын ороскуотун төлүүрү төлүүр эбээһинэстэриттэн тохтотор туһунан эттилэр. Ону дьэ информация тарҕанна. Саха сирин идэлээх союзтара бу боппуруоһу утардылар. Бу туһунан сиһилии хайдаҕый? Ити бу билигин эрэ этиллибэт. Бу маннык этиилэр сылга иккитэ үстэ хайаатар даҕаны таххаллар. Оттон ити бу аччыгый бизнес этте оросхуоттары уйуммаппыт диэн биһиги ылыммаппыт диэн тоҕо этэр ити сокуонунан көрүллүбүт бу уһук хотугу сиргэ олорор дьон саамай биир улахан туһаныылара диэн буолар. Холобура, инкэби суоҕа эбитэ буоллар, чахчытын даҕаны бу дойдубут киинигэр да барар ыарахаттар үөскүөхтэр этэ. Онон биһиги бу вопроскаттан иллэрээ аһылтан ылата, иллэрээ аһыл бастакы улахан хамсааһын таххыбыта төттүгэр. Онно бары түмсэммит улахан петиция хомуйан турабыт. Оннонтон биһиэхэ дэлэҕэ бу ФНПР-га независимый профсоюз России анал бу хотугу улуустар оройуон туохтар диэн буолла. Хотугу регионнарга сөптөөх хотугу олохтоохтор интэриэстэр көмүскүүр постоянная комиссия бар. Онон итинник боппуруостары хайдах даҕаны биһи аһарбаппыт. Өссө холобура киллэрэр буоллахтарына маннартан биһиги дьону түмэммит улахан акцияны оҥорорго билэммит ханаат. Антон кэнники кэмҥэ Россия бырабыыталыстыбата бырабыыталыстыбатыгар уонна Госдумаҕа үлэһиттэр олохторун таһымын таарыйар боппуруостары үгүстүк дьүүллэһэллэр. Ол курдук холобур биэнсийэ боппуруоһун ылан көрдөххө биэнсийэ реформата буола илик эрээриттэн бастакы хардыылар бааллар. Ити бастатан туран государство уонна судаарственнай уонна муниципальнай сулууспалаахтарга таарыйда. Ону бу боппуруоһу идэлээх союзтар эмиэ өйөөбөтөхтөрө. Ону эмиэ эн санааҥ. Биһиги өйөөбөппүт тема буолбатах, биһи утарабыт маннык боппуруостар киирэллэрин. Холобура бу үс өрүттээх үлэ ыытыллар правительство, профсоюзтар уонна бөлүөнү биэрээччилэр диэн. Манна биир боппуруоска дьэ бу пенсия боппуруоһун реформатын боппуруоһугар биһиги бу үлэни биэрээччилэр кытта холбостубут диэх ханаан. Ол курдук холбоһон дойду президенигэр анал сурук баран турар. Бу пенсия боппуруоһун көрүүнү бу билигин кризиснэй кэмҥэ тохтотуоххайын диэн. Оттон реформа барбат буолбатах, бу уонна бу бастыгы эмиэ буолбатах. Үстүү хыл буола-буола дьэ улахан этиилэр этиллэллэр. Онон бу биһиги улаханнык утарсаммыт бастаан бэйэбиттэн хаҕылыаххайын диэн бу государственнай службалаахтары тарыйда диэххэ наада. Пенсия сааһын үрдэтии. Онтон атын өттүгэр пока көрүллүбэт диэн онтон бу социальнай харалта үлэ уонна социальнай харалта министрэ Тапилин бэйэтэ эмиэ хаста даҕаны эттэ. Ол гынан баран ити тохтотуллубат. Уопсайынан эттэхпинэ, бу үлэ кодексытыгар уларытыыны киллэрээһин уоннаттан бу үлэһит дьон быраабын аччатыы сыаллаах хоруктаах этиилэр сылга элбэхтик киирэр. Ол курдук билигин Государственный Дума ылан көрдөхпүтүнэ бу сокуоҥҥа уларытыы киллэриигэ аччаабыта уонча этии киирэр хыллата. Онон биһиги бу профсоюзтар түмсүүлээх буолан. Онон правительствоны кытта, онон бу үс өрүттээх социальный партнерство үлэ быһыытынан бу вопростары тон балайда тохтотон кэллибит эрээри, тол син биир тохтооботтор. Финансовый блокат бу пенсияга, били пенсионный фондаға үп-харчы тиийбэтэ диэн элбэхтик этэллэр. Билигин самый тон хотторуубут диэн бар диэххэ наада, биһи төһөмүт тута сыыппыт үрдүнэн бу налоговый администрирование диэн киллэрдилэр. Ити күүһүгэр бу кэлэр сыл уһатта киириэхтээх. Урукку өттүгэр холобура бу страховой взнос быһыытынан хомулла турбут эбит буоллахтарына, билигин бу налог быһыытынан, налоговай нөҥүө ааһар. Инньэ гынан биһиги бу этэр этибит, уонна билигин да этибит, холобура бу пенсия хачыта, ити страховой фондалар кэннэрэ, ити судаарыстыба бюджет хачыта буолбатах, бу үлэһит дьон бэйэтин ууруммут хачыта диэн. Онтон билигин бу административный налогка барбытынан сибээстээн ити судаарыстыба хачыта буолан хаалар. Инньэ гынан судаарыстыба бу үбү хачыны бэйэтэ талбытынан дьаһайар бырааптан аалар. Онон итиннэ сүйтэрилээхпит диэн этиэхпитин наада. Оттон эн санааҕар пенсияҕа тахсар сааһы уһатыахтара бу өтөрүнэн ылыллыа дуо? Оттон питим курдук холобура бу чугастааҕы 200 сылга көрбөппүт диэн. Онон билигин бу үс сыллаах бюджет көрүллэ турар. Онно ол туһунан пока киирбэт. Ол гынан баран син биир ити пенсионный фондаға эпидем курдук үп тиийбэтин туһунан ыйаллар. Онно хайдах гынан дьаманы эбии толорон биэрэбит диэн. Ол холобураттан биһиги төһөмүт утарсыыппыт үрдүнэн кэлэр сылга эмиэ бу 2017 сыллаахха үлэлиир пенсионердар пенсиялар индексацияларын эмиэ тохтоттулар. Биһиги адьас утарабыт. Аны туран бу билэргэ курдук индексация быйылгы сылга түөтөр бырыһыан ыыппыттара. Онтон атынын бу инфляция тэҥнээһинин биир бириэмэлээх төлөбүр быһыытынан оҥоробут диэн этэн тураллар. Ити тохсунньу ыйга ол гынан баран итиннэ эмиэ биһиги бу ааспыт ыйга генеральный совет буолбута, бу биир ФНПР киэнэ. Оннотон бу постоянно хамыйа мен ити вопроһу эмиэ көтөҕөн турабын. Тоҕо бу 5 тыһыынчанан бардыбыт диэн, холобура 5 тыһыынча центральный бу Россия центрыгар да эбэтэр биһиэхэ ду. Ити таһымын төрүт атын диэхпитин наада, тем более киллер ол этэллэр. Бу кээмэй пенсия бу индексациятыгар сөп түбэһэр диэн. Биһи аҕабытынан холобура биһи пенсионердарбыт инне сүрбэттэн таха тыһыынчаны бүтэрэллэр. Сүрбэ үс сүрбэ сэттэ тыһыынча. Онон ити вопростарга биһиги оду депутат бытыгар даҕаны Ил Түмэн Галина Кентьевна Данчикова бу икки саҕага эмиэ үлэлэһэргэ ити килбитер эрэ хомойуох иһин ити билигин өйүлүбэккэ турар. Онтон аны өссө холобура эттилер, бэт судуртаҕата холобура тохсонньуйга ситери батактар туохалыктара диэн, олунньуга ылыахтара диэн. Онтон биир өттүнэн ол туохха этэн тураллар, холобура онтон дьэкэлэр уонта сыллаах пенсияны толору индексациялыахпыт диэн. Ол курдук эппитим курдук бу үлэһит үлэлии үлэһит пенсионердарга эмиэ индексация киллэрбэтилэр. Онон ити вопроска биһиги бу дойду правительствотын кытта уонна бу профсоюзтар араастаһыылаахпыт диэххэ наада. Ата бу кэнники кэмҥэ эмиэ араас сонуннар тарҕаналлар. Ол курдук бу уһук хотуга олорор дьон үлэһиттэр чэпчэтиилэрин быахтара диэн эмиэ сурахтар баалларын эн хайдах саныыгын? Отон эппитим курдук, ото сурах диэн буолбатах. Ити эппитим курдук, то бу мин бу профсоюзка кэлиэхпиттэн итинниги сылай истэбит. Онно эппитим курдук бэт элбэх арааһынай нормативно-правовой акталар бу сокуоҥҥалар тыырыллар көтөҕүллэллэр. Ол кистэл буолбатах, ол гынан баран биһиги элбэхтик утарсабыт диэххэ наада. Оннуттан пока бу социальное партнерство нөҥүө ити вопростар көрүллэннэр тохтотуллан иһэллэр. Үгүстэрэ ааспат. Оттон бу кэнники үс сылга анализтан көрдөххө, бу үлэ кодексытыгар хин балай даҕаны элбэх редакция көннөрүүлэр киирдилэр, уларыйыылар киирдилэр, ол гынан баран улахан өттүгэр ханнык даҕаны бу дьон быраабын аччатар, үлэһит киһи быраабын аччатар киирэлик. Онон ити өттүгэр оттон инникитин даҕаны биһи үлэлэһиэхпит. Сэтинньи 28 күнүгэр Идэлээх Союз үлэһиттерин күнэ ыытыллары турар бу республикаҕа. Быйыл бу бэлиэ күнү көрсө сүүрбэ төрдүс отчуоттуур быыбардыыр конференция ыытыллаары турар. Манна бу 5 сыллаах үлэҕитин отчуоттуугут, кэлэр былааны торумнуугут, ол туһунан эмиэ сырдата түһүҥ. Баһыба ол гынама конференция болбатах. Биһиги бу быйылгы ылга отон бу былааннаах сэбиэт болуоҕа. Биһиги быйылгы ыллаах бу 95 сылбытыгар анаан диэҥҥэ бу форум диэн тэрийэн ыытаары олоробут. Аан бастаан тоҕо ити конференция диэн биһиэхэ устаабынан арыйда хааччахтаах. Манна тугунан делегаттарбыт даҕаны киэнэ 160 киһи буолар. Ити устаабы быһыытынан инньэ гынан биһиги киэҥ эйгэттэн оннонтон төһө кылларынан бу элбэх улуустартан хабаарыбыт бу форуму ыыттыбыт. 500 тахха делегат кэлиэҕэ. Онно этиллибитин курдук биһиги бу билиҥҥи турукпутун уоннантан инники кэлэр сылларга 5 сылга 100 сылбытын көрсө хайдах үлэлээх хамнастаах тиийэбит диэн ол туһунан кэпсэтии буолуо. Онон 104 чыһылаҕа бу площадкаларынан секцияларынан үлэ барыаҕа. Бастатан туран ити профсоюзная мотивация киэнэ, иккиһинэн бу үлэ харыстабылын боппуруостарыгар манна элбэх уларыйыылар бааллар, ити особенно спецоценка условий труда диэн саҥа федеральный закон үлэ киирээһининэн. Ону таһынан бу дьэ бииргэ социальный партнерларбытын бииргэ үлэлээһин правительствоны кытта уонна бу үлэни биэрээччи үлэ биэрээччи үлэ биэрээччи тэрилтэлэр халайааччыларын объединениеларын кытта бииргэ олоронтон кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Тон сүрүн өттөттөн биһиги ис турукпутун көрүнүөхпүт. Онон тон ити эппитим курдук бу буннаттан быйыл ити үһүс бу трудовой коллективтар художественной самодеятельный фестиваля түмүктэренелер дьобуонна сүүрбэ финальный 21 22 23 чыгыла финальный буолу уонна 25-ке бу кыайыылаахтар гала концерттар буолуохтар. Онон ити юбилейбитин биһиги үлэ көсөбүт тиэханаанда күн бүгүн бу аһаҕас отон босхо юридическай көмөнү оҥордубут. Онон бу күн бастакаҥарыгар аны ыччаппыт бэйэлэрин отчетун быбардыыр конференциялар буолла. Онон биһиги ыччакка олус улахан эрэллээхпит. Онон биһиги бу профсоюз молодежной советын ыччаттара бу Дальний Востокка болбатах, дойдуга биир бастыҥ үлэлээҕинэ биллэллэр. Онон биһиги болбатах, ити биһиги салалтабыт ити вопроска болҕомтотун уура диэптин. Күн бүгүн бу хас членнээҕий федерация? Күүс тыһынча членнээхпит, онтон 198 тыһынчата бу үлэлии олорор киһи. Итиннэ студенттар эмиэ биһиэхэ бааллар, студенческай. Онтон 105 бу отраслевой членскэй тэрилтэлэрдээхпит. Уонна 2900 первичный профсоюзный тэрилтэлэр бар. Николай Николаевич, манна кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабын. Эйиэхэ үлэҕэ ситиһиилэри, доруобуйаны баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын идэлээх союзтарын Федерациятын председателэ Николай Дегтярев кэлэн ыалдьыттаата. Көрсүөххэ диэри бары үтүөнү баҕара хаалабыт.